खुलुमखा जतनो और 31 तारिख थानाय हरनि 31 तारिखनि हराव kaisa gotona kotorongkha kaisa hamya gotona angkha abonti nornang kisa saikhana roano baksa borok sinamu sungoi tongkha ana kabangma call phaikana ro amon bagai ang Facebook ni through norokno okokno share khaisina abongkha chinti prasaro tipra hasteo kun jaga phan save kore na nok bisingo na lamao na je kono jagao kon jaga save kore chong mia haino hai obonsi sekangba mo hai gotona angkha ni nukhungni borok ni upore hamla angkha attack angkha kai same mia probo omo haino ani nukhungni borok ani dara ani manai khorok noi ani cousin brother khoroksa gani manai ni dol chala khoroksa ete khoroksa daran dol botongo kai borok kaisa nogo daran dol no abobo borok no sarik ni dinner invite khaika maisana bagai engkai aro andara simia ani manai songjo tono no invite khaika ani manai ani cousin brother songno jotono invite khaika tamningke kisa sal sakang rakhi khalaimani kaisa festival thangmani ajorao boro oro tripurao belake flat okni bagai obono borok palele madia hninai ani dara songna ani manai songno dara haike nogoi manai nogoi nei rakhi khana bagai rakhini tui kaisa invitation khlaiga aro daran dol song ni dar songno manai songno je invitation honai borok aro kuno borok sikli sachung tongo ama haibuya do borok family tongo bihi besai tai besajo besabo tongo bongni engke besai bono dara songno invite khaika bihi borok dara tai manai songno rakhi khana hini tamni ke borok bai chong kutuma sali simingo kaisa friendship chini taham tongo sarik ni mane hor din dinner invite ba dinner khaina ni thangka engkai ani manai khoroksa tongo boni bomongkha jeki Murasing bongkha khoroksa advocate engke boni chamber ni samung rok pai baisi bo ma thangsiyo abon bagai letang thangka borok aro khoro je jaga je ninogo invitation no thangka o borok ni nijini nok abo kono bara tongmani nokya nijini nok aro nokongkha kumari tilao je jaga ogotonangkha jeni nogo ogotonangkha boni nokongkha kumari tilao ingke kumari tila nogo thangoi borok mairok chalaikha maichapai nei ani manai songke maichapai ko borok chawi nei tongkhung ke ani darakhe maichapai yaksuna hanai nei phatar thangka ঠিক আজরাও নো পুলিশ খরং নে ফাইনে গেট ফিয়কনা বাগাই সাকা বরংনো তে বরক গেট ফিয়বি রখা আবসি লগে লগে নো কোনো কোনো কুয়েশন করে কোনো মুংসা করে বরক দল দল হাবইনে বরনা আটমসা অ্যাটাক খাইকা বুখা তাই আনি মনাইনি বখরক ফাতেরি রখা দারন বখরক ফাতেরি রখা গানি তে খরকসা মনাই সংনো বুখা borok sabi simalia mane sakno protect khaina bane ekta obo tongna nangnai blem prepare tongna nangnai je sono buna phaika ama hai kono borok sab simalia asomsa huru huru phaine bukha 1 minute ni bisingo phai bukha nokri thaka borok tei loge police bo tongo o police rok ni sahajo baisi borok aro hamnani borok ni saos tongo a je nogo borok thangai invitation na thangmani anong ni borok no bukha anong ni borok family borok buma besajuk besai tongo engkai borok no bukha engkai bui nei nok ni borok ni property sabai ka bong ni tv rok akorok sabai kalangkha doga rok sabai kalangkha engkai aboni log loge bui bo kalangkha engkai police tongoi se police ke kas hoya engkai bumti police chong police no engkai chong borok no nukhe chung khatori me jono safe khainai tongo jono protect khainai tongo ni mancho kintu miani gotonao omhai kono nukjaiga police ulta borok ni loge tongo borok no namana khayo na borok no kaso bunai rong no inke omo buti police amti hai police rok borok da ain ti tong
borok resign dina nango borok kono ain tuisi tongmai angke borok resign dina nango ani mote ke tai omo tabu salsani gotnaya chinti prasa je kuno jaga thangdi kahampan khaidi nung lama kahama himi thangman pano rifri bujangnai kono khaya lama mane chin bagai lama chung saringya chung jepra pan himmeya horobo himmeya sa horko kisa thugui thanga ke china ain bungoi thango je chung lama himsemeya sa hor thugui thanga ke chung kaisa private nijini nok hai nijini jaiti gosti nijini sinjang nok pana asoi koksi saimeya tam mane abun mane tamo mane chung khajak chung tapono sadingya khu amte henno bole sanan thanga angkai chung jodi obno tui kokti sayangke chung thui thamasau chung emni bu thuinai borok bai bujagoi doctor jagoi thuinai emni bu thuinai ha amte bole kok thaisa boti sai kok saimya bong bagai lama bu kahamke himya nijini chamote lama sire himalaya nijini chamote nijini private property nijini nogo asogoi jaiti gustebe kok samalia sini jak friends sokbe kok samalia tongmalia maisale malia tong thui malia ke tai kaisa an sop che kaisa bokro ko ang ta khon chame o police tlangai si borok bunani khomota tongo hunkai bujaga sogoi tongka mansung nai de police tlangai bunani khomota tongo mane bujaga sogoi kya obviously bong thane politician rongni power tongnai bong klo politician rongni abo tongnai than tongnai abo mari te asuk sahos kaisa borongni private property ha boinai boni nok ni borongno buinai nok sabai kalangai nai abon pore bi nogo nawrai ka sajak borongno bui kalang manu tarmani boni power busung tong khana mansuk nai tini an nukhungni nogo ongkha khanani nukhung nogo ongya abo ongisimaya guarantee tinin simi jodi obono kacho yangkai omo salsa te khorsa nogo ongnai hingkai tam sanai tabo ani nongni borok police case jonan thangka saimia abo busurate tamongno but legally jo action nanai no but police bong logeng ke tam sajene police bong ni je bong ke tam sajene abo ang asai bu mai angoi tong khan je police kuno action nanai hini nai norok jodi ang joto lokurang no koina mu chungu jodi sago kalaijangna mu jingyanke obnoti kokti salai di joto no palkhe omo baira sai salsani nogo kolobinai obo baira sai thanayo khoroksa riang dakhuk batharjakha bui kono karon sara khoroksa bukung kolokna banchira nan thangai batharjakha haina bole bui batharjakha obo kaise ya kabangma agartala to kabangma case tongo jeta case register song jagena buri rok harassment khaijangmani buri rok rape khaijangmani buri simia chalabu sep kri chalarok bujangmani rifri bujangmani hain kono kok kri kono reason sara omo baira sai borongni mane once ma tori thangka tabo kiriang thanga borok jungno jespan khaimano sar prosan kantini boni basajala bai busajok bujakmani kono reason kri haino mane borok sujok sinai tongo bujaga sujok manno bunani asake criminal bangai thangka mane police logeri tongo criminal rongno police logeri tongo kai borok saus mai ka sab saus man nai ke amte he police rongno chong resign khai donan bagai kokti sanan de nang nai nga sadi norong sadi lukurok je police boro rongno protect khaina bagai borok no beto nujago o police rokse boro rongno protect khayawoi criminal rongno se protect khai tongo ke wan sui nai de bus kang ta mo nung nam tong kho saimia but okokle thik jung jodi tabu kokti se ba se yang ka tini ani nogo khana nong ni nogo ong tai kaisa
tabung ni sini tibrasa minister rok borong nang koi jau norok no chung poito sawi chini tibrasa no naikol di hini nai chin tripura no naikol di hini nai chung norok no chong kha nke norok busu jara tui chuno protect khaimano obon tui norok sai to khangke belai chanai situation onek khamiangoi phaika kintu omo nongno ang request khayo chin tibrasa no banchai di tabuk police station no thangjak an dara song manai song case number gai ge tamong saimia yang police ni phasing te kono kaham manani asha kom an dara kono eragara borogya bokhorosa social worker tini khorsa borok thui nangoi tongkha ke sabono sakang moi toko darano phone khayo thui nangu omo haike borok no subai tongnai borok obo kaisa si sai tongko tebu kabangma tongo sini dofani bagai samung khai tongo en ani munai jeki botam khai abo ang sai khanarwano bongkha khorsa advocate te khorsa munai tongo bo job khai tongo koshik Murasing ga ani cousin brother tongo bo college student te khorsa tongo ani munai haino an munai ni dol Abhijit Deborma ngai omo belaki kirima sinsa jora phai tongo ang tam kokno norong no sanai ang nijin palman se ngoi tongo ang mia horne simi kamke thujake ang ekdom tension no tamong ma kalai kha mane chung police ni thane কোনো কি সংখ্যা কে পুলিশ no se asao কিন্তু পুলিশ no phana asai lab kori ka tang dino omo hai obostha wan shubi nai medi